Hola a todos, aquí les comparto un spoiler. El capítulo número 9 de Between Justin está en la competencia basados en el libro. Los alrededores de la piscina se habían llenado de atletas que comenzaban a calentar sus cuerpos antes de ir al agua. Tim torció sus muñecas cuando de pronto giró y vio cómo el presidente del club se acercaba a las tribunas para hablar con Farm. Tim supuso que fue a animar a Farm. Se encogió de hombros cuando vio que. Su amigo sonreía. Eso quería decir que estaba feliz y eso era lo más importante. Además, él también estaba feliz. Por la mañana Manau le había enviado un mensaje diciéndole que Farm no estaba bien. Ella no sabía si era porque estaba preocupada por Dean, ya que él también competiría, o porque no había podido dormir bien. Por extraño que parezca, ambos Dean y Farm a menudo tenían pesadillas, aunque lo de él no era tan malo. Cuando no había competencia, podía dormir bien. A veces, cuando se iba a dormir en la habitación de fam, tenía que convertirse en un niñero que lo ayudaba a dormir. De vez en cuando, se preguntaba si este tipo era un amigo o un hijo. Para los 100 metros, harán estilo libre. Vengan aquí para informarles. El entrenador gritaba fuerte. Tim estiró su cuerpo una vez más y de manera casi inconsciente tocó su frente. Tim se ve mucho mejor. Dijo el presidente del club de natación mientras se cruzaba de brazos y miraba al joven que prestaba atención a lo que decía el entrenador con más entusiasmo que de costumbre. Normalmente, cada vez que competía, su rostro era muy sombrío. Por supuesto, ¿quién crees que soy? dijo Win mientras se encogía de hombros y lanzado el hechizo perfectamente. Dean frunció el ceño mientras analizaba las extrañas palabras de su amigo con cierta desconfianza. ¿Qué hay de ti? ¿Cómo está, Non-Farm? Te vi con cara de preocupación cuando caminabas hacia él. ¿Qué pasa? Solo estoy un poco preocupado. Fan dijo que no había podido dormir lo suficiente. Dir miró a Farm, quien estaba siendo molestado por Manau en las gradas, y sonrió un poco al ver que su novio parecía de mejor humor. Las ocurrencias de su amiga tenían sus ventajas. ¿Cómo es que puedes verlo desde aquí? preguntó Win mientras entrecerraba los ojos, pero no logró verlo. Poder ver a Fan desde cualquier lugar podría considerarse como la habilidad especial de Dean, pensó Wynn. Conocía a Dean desde la escuela secundaria y siempre lo veía como si estuviera buscando a alguien todo el tiempo. Decía que tenía una persona grabada en sus recuerdos desde que era muy joven y que no importaba cuánto trataba de encontrarlo, nunca podía, pero en ese entonces, Incluso estando Fran sentado en medio de la multitud, Dean pudo enfocarse inmediatamente en él. Pudo encontrar a la persona que amaba. Winston se encogió de hombros. ¿Las personas enamoradas siempre son así? El árbitro llamó al primer grupo de atletas a prepararse y los fuertes víctores de la multitud hacían que la competencia fuera aún más emocionante. Los ojos de Dean que antes estaban llenos de preocupación, ahora estaban llenos de poder. Pee-Win sonrió al ver cómo el joven se tocaba la frente y luego deslizaba sus dedos para tocar sus propios labios. Ah, supongo que no puedo culpar a Jean. Cuando recobró el sentido, se dio cuenta de que era capaz de distinguir al niño travieso de entre todos los nadadores en tan solo un segundo. Se puede decir que el resultado de la competencia superó las expectativas. El grupo de atletas de la universidad sí, pudo conseguir medallas de oro. Muchas medallas de plata y algunas de medallas de bronce que se podían agregar a la decoración de la habitación del club. En el autobús que llevaba a los nadadores de regreso, el ambiente era alegre y las pequeñas sonrisas dibujadas en cada miembro era prueba de ello.